Halo guys, balik lagi ke channel aku yang baru. Sekarang aku mau cerita sama adikku. Nge-lag coy. Maaf, HP-nya nge-lag. Dia ngulang, Cok. Ngulang video guys. Oke ya. Coba. Masuk. Jadi gini guys ceritanya. Dulu tuh aku tuh pernah jadi YouTuber namanya Kimi Skate Gaming. Tiba-tiba pas lagi itu tuh aku tuh lagi bikin video seru-seruan. Udah berapa tahun? Udah 1 tahun bikin video. Subscribe-nya udah 300 lebih. Komennya udah 400 lebih. Like-nya udah jutaan dulu. Jadi teringat aku. Lu mana? Lu main kah? Lu main Jadi- kagak sih? Jadi tuh macam akun yang lama. Jadi ini akun yang baru, bukan akun lama. Aku sayang banget. Kena hack dia, guys. Itu adik aku. Kasihan adik ya. Face nggak bisa face reveal ya. Kau udah tadi diam aja. Nggak diam kok, lagi join. Aku tunggu deket deh. Nggak boleh deket-deket. Nggak boleh deket-deket. Udah cari kaki kelinci guys. Silakan cari. Aku tendang. Udah Tendang. cari kaki Kok tendang sih? kelinci, Tebang pohon. guys. Masa tendang. Nah, aku bikin peta. Kita cari itu guys. Itu. Cari kaki kelinci guys. Ikut kaki kelinci guys. Sebenarnya aku udah pernah main, cuman mau main lagi. Adikku ngajakin sambil bikin video. Ada peti gak? Ya. Ya apa? Nge-lag nih HP ku kalau record. Sebenarnya apa? Oke. Kita nggak bisa record ya kalau pakai itu. Ntar agak mengganggu ya. Oke dah. Di antara aku dan laser. Agak nge-lag. Di antara aku dan laser. Di antara aku dan Gak laser. bisa record. Bisa record mau pakai itu ya biar bisa ada